Warning, esta voz que oirán a continuación sí es la mía, pero editada con un programa cambiador de voz. Bueno, pónganse a ver el video, que está muy chido y solo lo hice para ver cómo se mirará. Va. Pues el día de hoy estamos en una partida de los Juegos del Hambre. Sí, en los Juegos del Hambre. En el... no sé cómo se llama este. Racista. Bueno, pues no sé cómo se llama este mapa porque cada mapa tiene nombre, no sé cómo se llama. Ah, ahorita sigando, pues les digo. Comienza en 5, 4, 3, 2, ya empieza a correr. Y pues... siempre pensé en... ¡ay, cabrón! ¡Ah! Me cago. Ahora qué. Ya salió. Un diamante. Y estaba pensando en no hacer el especial porque pues... no, todavía no estoy preparado, así que... a la vaina. Así que vámonos todos a la fregada. A ver, vamos a matar. Vamos a probar la deathmatch. Sí, sangriento, sanguinario. ¿Qué pasó? ¿La que sé? ¿A dónde? What the... no, me van a dar, no, le van a dar a tu memes. A ver, hijo de tu mamá. ¡Que me matas! ¡No, hijo de tu mamá! ¡No! ¡Perro! Me cago en las groserías, pero también me cago en este vato que me mató. Nos vemos hasta la otra partida. Pues estamos en la que sería la mitad de lo de acá porque, bueno, mató un perro. Un perro nos mató, sí. Era un perro. Y pues ahorita creo que acabo de hacer alianza con unos que encontré aquí. Les dije, tío, no de volada, ¿no? Pues les dije, voy a grabar, ¿no? No, pues ahí. Me reviento. Mejor me voy. Retirada. ¿Dónde están las lianas? Yo me voy por las lianas. A ver, lianas. Aquí están lianas. Voy a dar la vuelta entera. Quítate. A ver. Sube, que subas. Sube. A ver, intenta subir, carnal. A ver, aquí hay un pequeño meme. Hola, meme. A ver, no hay que confiar mucho de los de atrás. Meme, tú me dijiste alianza, ¿Si alianza o no? ¿Alianza o no? Pues alianza. Alianza. ¿Por qué me pegas? Te estoy diciendo que alianza. Alianza, yo te cubro. Que me vuelves a pegar y que te mato. Sí. Vete. Vamos a matar a este. Que te vengas, si no me sigues que te mato, no. A mí no me... me cago en ti. ¿Tú tienes pollito? Te quité tu pollito. 11 jugadores de volada entran... salseo. ¡Te pico! Y llega tu meme si se los jode. Y llega tu meme si se los jode. Algo me dice que esto no terminará mal, igual que las anteriores. ¡No! ¡Aquí hay más! No, mejor ya me voy. Esto no terminará bien, así que me voy. No, las anteriores he perdido por lo mismo de que me siento la gran polla. Y me dan polla. En lugar de ser la polla, me dan polla. ¿Y dónde está mi amigo? Todos me abandonan. A ver. Este tío lo voy a dar. ¡Tú, tío! ¡Yo te dije que alianza! Yo grabaré y me mandaste a la fregada. ¡Hijo de tu mamá! Ya te cargo a fregada. ¡Jo! ¡Lol! ¡No! Me reviento. No, ¿por qué usan mods? Me reviento en los que usan mods. Y grabaré otra vez porque me hartan estos hermanos. No, mejor no, hasta aquí ya la vaina. No, ya estoy harto de que me maten. No es que no sepa jugar, sino que estos vales son los que no saben jugar y pues ya saben, puras cosas que ni al caso. Bueno, nos vemos hasta un próximo video, memes, ya saben, suscríbanse. Si no se suscriben, pues no se suscriban porque es lo mismo.
No, lo mismo es una enfermedad, no lo ¿verdad? Bueno, nos vemos hasta un próximo video. ¡Bye, memes!